помимо бизнеса, еще у нас образование. Осим бизнеса, под нас постоит сфера у образования. Это наши дети. То су наша деца. Это наше будущее. То е наша будучность. Соответственно, у нас есть художественные школы. Постоят под нас и уметичные школы. Музыкальные школы. Музыкальные школы. Общеобразовательные школы. Общеобразовательные школы. Которые все готовы вот сотрудничать. Кое су све спремне да сарађују. Каждый в своем направлении. Свака у свом делу кругу рада. Већ помака има, већ се нешто са Крушевцем ради задњих две године и ово је трећа. Nadamo se da će se uspostaviti ta privredna saradnja na svim nivoima, a mi smo tu zajedno da činimo pomake u tom pravcu. Uspeli smo da napravimo, evo kao što vidite, i saradnju u oblasti obrazovanja. Dogovarali smo se još kada smo mi tamo bili u poseti da deca iz Rusije dođu i budu gosti ovde kod nas, budu gosti zapravo učenika niških škola, u zavisnosti od toga šta su njihova interesovanja ili zašto se školuju, i hoćemo da to sada ostvarimo u oktobru ili novembru u zavisnosti od toga kada bude bio najidealniji tajming, a naravno sigurno da očekujemo da će i naša deca ići za Rusiju.